Bonjour à tous, nous allons voir dans ce tutoriel comment remplacer un ciel brûlé par un ciel avec des nuances de bleu. Cette méthodologie n'utilisera pas du tout le mode de sélection et permettra d'avoir des zones de transition parfaites. Pour commencer, nous allons donc dupliquer le calque de la photo d'origine. Donc je fais un CTRL-J ou sinon clic droit, dupliquer le calque. Je fais OK. Donc là j'ai mes deux calques, mon calque d'origine et le calque dupliqué. Je vais désactiver le calque d'origine. Première chose, nous allons insérer un calque de couleur unie. Alors pour ça, vous sélectionnez votre calque d'arrière-plan. Et ainsi, le calque que vous allez créer, le calque de couleur unie, va venir se positionner au-dessus de mon calque d'origine, ici. Voyez. Maintenant, vous choisissez une couleur. On va prendre un bleu très ciel, un bleu ciel. Et on va faire OK. Donc le but de la manœuvre, c'est de faire remonter ce bleu ciel sur ce calque à la place des tons très clairs. Donc pour cela, vous sélectionnez votre calque du dessus, ici, et vous faites un double-clic dans la zone grise, là. Double-clic. Et on arrive sur les styles de calque. Nous allons travailler dans cette zone. Alors c'est le blend diff en anglais. Il permet de travailler soit sur le calque actif, donc dans le cas présent, c'est ce calque-là, ou de travailler sur le calque qui est dessous le calque actif, N-1. J'ai donc la possibilité ici de remonter les tons foncés et faire disparaître les tons foncés et faire donc apparaître le bleu qui est dessous. Donc là, les tons foncés disparaissent pour laisser passer par transparence le calque du dessous. Et si je vais sur le curseur de droite, ici, je vais donc rendre invisibles les tons clairs pour laisser passer le calque du dessous. Donc en fait, sur le calque actif, j'enlève tous les tons clairs. Donc ici, lorsque je positionne, tous les points au-dessus de 251 vont disparaître et devenir invisibles sur mon calque actif. Pour affiner le contraste entre les tons clairs ici qui ont été remplacés par le bleu et les tons, on va dire, semi-clairs, il suffit ici de faire Alt-clic sur le curseur et de séparer le curseur, vous voyez, comme ceci. Donc vous positionnez la partie droite du curseur qui a été coupée en deux complètement à droite, donc sur une valeur de 255, et ici vous allez affiner pour gérer plus ou moins la transition entre la transparence et votre photo. Voilà, je fais OK. Donc si je désactive ici mon calque bleu, je vois que sur mon calque ici, qui est le seul actif, les blancs très clairs ont été remplacés par de la transparence. Donc le fait de mettre un calque bleu de couleur unie dessous permet de faire remonter du bleu de ce calque ici sur celui-ci. Alors petite information complémentaire, lorsque vous avez ce petit symbole ici, cela indique qu'il y a un style de calque qui est actif. Pour résumer, sur ma photo de paysage, via le style de calque et donc comparaison sur ou le blend diff en anglais, nous avons rendu invisible tous les blancs entre 224 et 255. La transparence a donc permis au bleu qui est situé en dessous sur ce calque uni de remonter sur le calque du dessus et donc avoir du bleu qui remonte dans la zone transparente. Le résultat est déjà satisfaisant, mais nous avons aussi la possibilité de remonter un vrai ciel avec, si on souhaite, des nuages via la transparence du calque ici de paysage. Alors pour cela, on va désactiver le calque de couleur unie. Donc on revoit la transparence. Le calque du fond est lui toujours désactivé. Donc seul le calque du dessus avec le blend diff est actif. Nous allons maintenant ouvrir une image de ciel, donc par exemple celle-ci, et nous allons la déplacer sur notre montage. Donc pour cela, vous cliquez ici dans cette zone grise, vous faites un cliquer, donc déplacer sans lâcher. Vous amenez votre curseur sur le titre de votre montage et sans lâcher, vous descendez sur votre photo au centre et là vous lâchez. La photo est donc venue se mettre au-dessus du calque actif. Nous allons donc élargir maintenant les nuages. Donc pour cela, on va faire CTRL-T. Donc CTRL-T permet d'avoir ici les poignées. Sinon, vous faites édition, transformation manuelle ici, CTRL-T. Donc là, vous avez ici les poignées. Nous allons donc pouvoir étirer les nuages sur la largeur de mon montage. Et je fais entrer pour valider ou sinon je viens cliquer ici sur ce petit V. Mon ciel est au-dessus ma photo qui est là. Donc un style de calque qui rend les blancs transparents. Je n'ai plus qu'à faire glisser, déplacer mon calque ici sous ma photo. Ainsi le ciel qui est ici va
remonter dans le calque du dessus qui, lui, a de la transparence. Donc on voit par transparence, par-dessus, on voit l'image du paysage et le bleu qui remonte par-dessous. Alors on voit que la transition est pas parfaite, c'est-à-dire que le contraste entre les feuillages et le ciel bleu est fort, tout simplement parce que le bleu est beaucoup plus foncé que celui de tout à l'heure qui était situé ici. Donc soit on éclaircit cette image ici, donc il suffit de sélectionner le ciel ici, et je fais un calque par exemple de réglage, donc un calque de réglage par exemple on va dire d'exposition. Je n'ai plus qu'à augmenter l'exposition pour gérer la transition. Je vous conseille une autre solution, donc je vais enlever le calque d'exposition. La solution est la suivante. J'active mon calque du dessous. Donc qu'est-ce qui se passe si je désactive mon ciel? Le blanc d'origine remonte par transparence sur mon fond. Je rajoute ici mon ciel, donc le ciel recouvre le blanc ici de celui-ci. Par contre le blanc est toujours actif, là, vous voyez? Donc, mais il n'est plus visible. Mais si je baisse l'opacité de mon calque bleu, ici de mon calque de ciel, je remets à 0, donc j'ai bien le blanc qui est situé ici, qui remonte sur ma photo ici, parce que tout simplement celui-ci est complètement transparent, parce que l'opacité ici est à 0. Mais si par contre, je sélectionne bien mon calque de nuage et je monte l'opacité, je vais remonter tout doucement du ciel sur ma photo, et je vais pouvoir doser la transition, voilà. Rien ne m'empêche ici de revenir sur mon style de calque, bien un double clic sur le symbole, et d'ajuster ici ma transition que je souhaite appliquer sur mon image finale. En résumé, lorsque vous avez un ciel qui est brûlé, vous avez deux solutions avec la méthode du Blend If, soit remonter une couleur unie, soit remonter une photo, tout simplement en gérant la transparence des tons clairs dans le style de calque, ici en venant positionner sur la barre du haut le curseur pour ajuster la zone de transparence, et pour être encore plus précis et gérer la transition, via un Alt-clic sur le curseur pour séparer le curseur et gérer la transition entre la zone de transparence mini et maxi. À vous de jouer, je vous souhaite une bonne journée, à bientôt.